Vajtswv koj lub pawg ntseeg tau txais koj tej koob hmoov dua nyias. Tiam sis qhov koob hmoov tshwj xeeb uas Vajtswv koj pub rau peb, yog koj tuaj xaiv peb los ua koj lub luag hauj lwm. Ntawd yog qhov koob hmoov tshwj xeeb uas Vajtswv koj pub rau peb lub neej thaum peb tseem ua neej nyob rau lub ntiaj teb nyob saib cev nqaij daim tawv. Vajtswv, lub sij hawm no, Vajtswv koj pawg ntseeg, raws li koj txoj lus qhia li pawg ntseeg xub thawj tau xaiv hauv cov ntseeg los ua Vajtswv koj lub luag hauj lwm. Yog li ntawd Vajtswv koj lub pawg ntseeg tau xaiv muaj 43 leej no, nws los ua koj lub luag hauj lwm rau hauv txhua pab rau lub xyoo ntxuav ntxiv. Vajtswv, lub sij hawm no peb thov muab lawv fij rau Vajtswv koj. Vajtswv, peb paub tseeb tias peb yog tib neeg xwb, peb lub hlwb hau txoj kev xav yeej mus tsis tshaj, yeej mus tsis txog lub hom phiaj uas Vajtswv koj xav kom txog. Tiam sis peb paub tseeb tias yog Vajtswv koj twb xaiv peb, koj twb siv peb lub neej lawm, koj yeej yuav qhia yam uas Vajtswv xav kom peb qhia rau koj cov me nyuam paub tseeb. Vajtswv, thov koj pab pub rau peb, thaum peb tau Vajtswv koj xaiv lawm, kom peb yuav paub fij tag nrho peb lub dag lub zog, lub peev xwm kev txawj ntse los ua Vajtswv koj lub luag hauj lwm, kom peb txhua tus paub tseeb tias yog Vajtswv koj twb siv lawm, koj yuav pub txoj kev txawj ntse, lub peev xwm pub rau lawv thiab. Peb thov qhuas koj thiab ua koj tsaug. Vajtswv, thaum peb los xaiv thiab cov uas yuav los ua koj lub luag hauj lwm no, peb thov koj los nrog nraim lawv nyob, pub lub tswv yim rau lawv kom lawv yuav sawv tau cob qhia koj cov me nyuam mus rau qhov zoo. Peb thov qhuas koj thiab ua koj tsaug. Vajtswv, thov muab 43 leej no fij cia rau ntawm Vajtswv koj ua tus pab raws li Vajtswv koj lub siab nyiam. Peb thiaj koom siab tuav Yexus Khetos lub npe thov. Amees. Thov caw peb cov ntseeg sawv daws zoo nqis tau, peb thov caw cov dab mus rau tau. Peb cov ua lub luag hauj lwm tshiab no ces nim no ces peb cov ntawv ces tuaj tsis tau txog na. Ces thaum twg tau ntawv lawm no ces peb cov uas los mus nram qeej rau peb pab no ces peb mam li rov qab hu nej tuaj, mam li ho yuav faib cov ntawv ntawd rau nej, yuav qhia mus tom ntej qhia zoo li cas no ces peb mam li hais rau koj tom qab ntawd na. Ces lub sij hawm no no ces txuas ntxiv kuv yuav muaj me ntsis kev tshaj tawm rau peb cov ntseeg sawv daws nrog paub.